Hi, everyone. How are you today? Thank you very much for joining this program. Welcome to Tokyo Geisha Virtual Tour. Let's interact with real geisha. My name is Yasuko Hori, I am MC today. Please call me Holly. So let me introduce a little bit about myself. One of my dream when I was kid to be geisha. So I am maybe the most excited one to watch this, to join this program with you. So, and then I was a David Bowie's fan, and then I heard that he really came to Japan to enjoy the geisha in Asakusa and in Kyoto. So please enjoy as much as I would. Okay, and if you cannot hear me or that there is an image is a little bit difficult, your hand sign is also appreciated. It's like, okay, good, or difficult to hear, or mainly that this is the mute mode. So all attendees should put in a mute mode. So please use the chat box if you can. So you are ready. So to start off, we have a few requests also. So as I already said, one is that listen only mode mute, and if possible, camera is on. And however, we welcome interactions. Please feel free to comment and ask questions using the chat function located in the bottom of your screen. And your hand signs and body actions are really appreciated. And if possible, please set your Zoom background like me and the images we shared so to feel as if we are on the same tour. And most importantly, enjoy it. So now you can see that why not trying it now? For example, now you see the QR code on the right corner. So read it with your smartphone so you can change your background if possible. Okay, now let's start. QR コードお願いします。So this is the chat box. You see that the QR code. So if you like to check it, so please check it this one. And then this is the Kenban, where is the geisha practice, dance, music, instruments, and so on. It's like a rehearsal hall. Okay, and also that on the YouTube, you can watch that this program as you are really in it. And also that this is the Ichinao, the nice traditional restaurant where the geisha play the special zashiki play and dance and then do the musical instrument. Okay, so では次のスケジュールの切り替えをお願いします。Okay, now here is the schedule. So everybody follow me. Is it okay? Okay, thank you. Thank you, Tail. You have a nice picture on the back. It's a Mount Fuji. Thank you. Okay, tour schedule is, you see on the slide, old and new stories about geisha and geisha's daily life, and live broadcasting, walking around Asakusa with geisha, and then geisha's dance and ozashiki plays, and the last, a group photo and questionnaires. So exciting? Yes? Okay. So now, all in all, our tour is 90 minutes. The schedule is pretty packed. So we apologize in advance
if the tour does not end on time. And we also maybe cannot able to get to all your questions to answer because the time is permitted. It's not permitted. Thank you for your understanding. では画面戻してください。Now, why not using a chat box to start with? Ready? So, when you hear the word Tokyo, what is the first things to come up with? Write in the chat box. So, this is a little practice. Many people, 新宿、渋谷、ハチ公、スカイツリー、新宿、history. Okay, architecture, Shibuya. Wow, I think you guys might be expert. You already visited Japan. So for me, it's I was born and grew up in Hiroshima and living abroad for 20 years. And then I came back to Japan. And then for me, Tokyo, yes, big city, metropolitan city. That's my first things to think of Tokyo. Okay, thank you very much. So as you all know, Tokyo has many attractions, but today I would like you to enjoy Asakusa, one of the must-visit sightseeing spots in Tokyo. The map that you will see it now. では、写真お願いします。Okay, the map on the left is map of Japan. And the location is Tokyo is in the red dot. And on the right one is a Tokyo map. So now you see where is Asakusa and where is the Tokyo station. The Tokyo station is the kind of center of Tokyo. So from Tokyo station to Asakusa by train, it takes around 20 minutes. So it's not that far. So, okay, then, では写真お願いします。So, speaking about Asakusa, it's this temple, Sensoji Temple. It is famous place that ranks high in tourist attractions on Tokyo. And also you won't miss it in maybe the coverage of the guidebooks, or you can see this image in the magazines about Japan. So this is the place, not only Japanese, also many international guests come. We saw a QR code for Sensoji Temple with 360-degree angle, so please take a look if you like. So Asakusa is such a lovely place to visit. But do not forget the presence of geisha. Without talking about geisha, it is not the real Asakusa. So you see the chat box that you might check it out later. Okay. では画面を戻してください。Okay, ladies and gentlemen, thank you for your waiting. So I proudly introduce you, Geisha Chinoさん。では、チノさん、よろしくお願いします。Hi, nice to meet you. I'm Chino. 私は浅草の芸者のチノと申します。よろしくお願いいたします。Thank you for coming today. I am very happy to welcome you. さて早速ですが、皆様にお聞きしたいことがあるんですけれども、浅草に来たことがあるという方はいらっしゃいますでしょうか？ So Chino-san would like to know about you. She has a question for all participants today. Have you ever been to Asakusa? Please use the voting button to answer this question. So, have you ever been to Asakusa? Oh, Martin, wow, in Japanese.
Yes, long time ago. Okay, so choose the question. It's a three choices question. Yes, yes, and I have met a geisha in Asakusa, and so on. Okay, the yes, 54%. Yes, and I have met the geisha in Asakusa. Wow, 8%. And not no, 38%。ちのさん、なんとですね、半分のはい。方が浅草に来られたことがあ、すあり、ごいですね。ありがとで、うございます。浅草で芸者さんに会ったことがある方もいらっしゃるというそうですか。ことで。すごい。ありがとうございます。So, the Chino-san is very happy and clapping hands, and she is so surprised that the one of you guys, some of you guys actually met geisha-san in Asakusa. Okay. すごいですね、皆さんはい。ね。すごいですはい。ね。では、ちのさんからご紹介をいろいろとお願いします。はい、そうですね。皆様ご回答ありがとうございました。そんなたくさん浅草にいらしていただいているとはちょっと驚きました。皆様になかなか見れない芸者さんの素晴らしい世界、魅力を届けられたらと思っています。よろしくお願いいたします。I'm very happy to welcome you and then to show the Asakusa. And also, I was very surprised that some of you already met in geisha in Asakusa. So I try to do my best that to show the word of geisha where you hardly see and experience. はい。So, and also if you like to ask any questions about geisha and Asakusa, please use the chat box if you like. Okay, so let's move on the first part. In the first part, let's take a closer look at history, an old and new story of Asakusa geisha. And before talking about the history of geisha, so what is geisha? Could you tell us about the geisha? では、ちなさん、芸者さんのことについて教えていただけますでしょうか？はい。芸者さんとはですね、料亭さんで歌や三味線、踊りなどで宴席に花を添えてお客様に楽しんでいただく、そういう職業でございます。男性の場合もあるんですけど、男性の場合は宝冠さんという名前で出ています。Okay, Chino-san said the geisha is a woman whose job is to add fun to the banquet party by singing, dancing, and playing shamisen at ryotei. The ryotei is a Japanese authentic traditional restaurant. So geisha is a highly skilled entertainer. In case of a man, there's a man, the name is different. We called it 宝冠さん。はい。では、そうですね。他にもあるので、ちょっと私の方から説明します。And also there are many words you might not hear about. So for example, 鍵盤 or other words related to the geisha word. So what is 鍵盤 and or what is kagai? The first is kagai. This is the name that refers to the area where there are many ryotei restaurants and also okiya where the geisha live. So, and you can ask geisha to come via kenban. So, what is the kenban? It's like. では、鍵盤のスライドをお願いいたします。So, how you can meet or you need entertainment by geisha. So this is the slide. It's a procedure you see. Okay, so this is the kenban. It's like a union system that acts as an agency between ryotei and okiya. As shown in the slide displayed, the ryotei receives a reservation from the customer. Then ryotei inquires kenban
ask Kenban, and then Kenban asks Okiya where geisha belonged to. Then arrange it and confirm it and back to Ryotei. So this is the Asakusa Kagai relationship map. The kagai I already explained that where the many special ryoteis and geisha. Okay, now, so Kenban is exactly the mediator. So you cannot arrange it by yourself. So now, and では画像を戻していただきたいと思います。Okay, so any questions you can ask her in the chat box. では、千野さん、鍵盤にはよく行かれていらっしゃいますか？はい、そうですね。ここも今、鍵盤のちょっと大きな舞台なんですけれども、ここで踊りのお稽古なんかをしています。So I asked Chino-san, do you often go to Kenban? And she answered, yes. So actually, this is the stage of Kenban, and it's also the rehearsal hall. So she practices dancing and the musical instruments. So this is the place that she often to go. Okay, so this is a very familiar place for geisha. 芸者さんにとって身近な場所なんですね。はい、そうですね。もうここで、ほぼほぼ毎日来てますね。何かしらで。はい。So it is like a second home. It's so familiar. In and out. I actually come to Kenban almost every day. Okay, so now that there are some questions that if the time permits, I will ask it later. Okay, so the question that I have, 千野さん、じゃあ少し、質問が来ましたので、はい。はい。今、そうですね、芸者さんの生活は大変ですかっていうことですけれども。そうですね。コロナ、やっぱ去年が大変、去年と今年は大変でしたね。はい。コロナのおかげで。はい。I just pick up some questions. The Martin, thank you for your question. So how is the life? Is it hard in geisha life now? And the Chino-san answer, yes, because of the COVID-19, it's very tough 2 years. And okay, so the second question is, okay. There are many questions. Thank you. So the Jimmy, thank you. Can anyone meet geisha-san or only for privileged businessman or VIP? 芸者さんに、例えば、鍵盤さんを経由してお会いしようと思ったりもした場合、芸者さんに会えるのは特別な人なんですか？それとも普通の人でも会えますかっていう質問がありました。もう皆様、もう全然特別ではなくて皆様にお会いすることができます。はい。もう芸者さんに会いたいと思ったら、はい。So it's not only for the previous businessman, and everybody is welcome. So don't worry about it. Okay, so she said, please come. Okay, では、続いていきたいと思います。Okay, thank you for your questions, but I will try to ask her later. Okay, now, this is the special VTR, the video. So you can watch and then you will see that to how it function and the Kenban and Ryotei and the Mr. Chiba from Kenban, he really worked a long time for Kenban, and also Mr. Ehara, he is the owner of the Ryotei Ichinao. Okay, now, so では対談の VTR をお願いします。Let's watch video together.
東京浅草組合の前事務長でございます。千葉と言います。浅草で明治11年から営業いたしております石直という料理屋の主人でございます。江戸中期以降に浅草寺周辺の飲食店、お店で、お客さんの相手をしたいろいろな芸者さんらしい女性たちがまとめて浅草の花柳会ができたんだけども、明治の20年代後半に芸芸組合というものを発足させたっていうのがまずスタート、大正になってかなり隆盛を誇って、で大震災にあって、またさらに太平洋戦争にあって、組合は本当にもう壊滅状態まで追いやられたけれども、まず戦後焼け野原になった浅草がいち早く復興になって、ある時期まで隆盛を誇ってきたわけです。地方の管理であろうが商店の主人であろうが東京に来てその当時の流行とか、それから政府の方針だとか中央の人たちと懇談をしながらそういう情報を集めていかなきゃならないような時代だったんです。電話もまだそれほど普及してないし、お互いの情報交換の場であったわけですね。花柳会が一つの昭和バブルと言われる時代があって、お客さんの数はもうかなり多かったし、昔の顧客とは全然違うタイプのお客様が見え始めてて、要するに札束を積んで遊んでたっていうくらいな、僕は芸者さんの着付けやってましたけど、お座敷から帰ってくるとすごいんですよ。ご祝儀、もうあっちこっちから出てくるバラバラバラ、着物が脱いだら本当バラバラバラご祝儀。ちょっとめちゃくちゃでしたね、考えたらね。バブルがはじけちゃって、お客さんも少なくなり、さあどうしようかっていう時に組合長になったのは江原さんなんではとバスツアーとかああいうのをやって、どうしても少しでも芸者衆のねあれを足しになるかというようなことを企画いたしました。とか一般の方が目を向けてくれるようになった。だいぶ門戸が広がったんだし、初めての方でも、もてなし上手ですから、気楽に来てもらった方がいいんですけどね。ぜひ今後ともいわゆる浅草のみならずこの東京の花柳会、また芸者衆をどうぞごひいきに何卒よろしくお願い申し上げます。決してその敷居を高いと思わずに、もっと気楽にですねお遊びにいらしてください。事務所の方に訪ねればご案内できると思います。芸者さんの素晴らしさがそれで体験できると思いますので、ぜひお待ちしております。はい、ありがとうございます。Thank you. Everybody is learn about the geisha's history, and there is a story, ups and downs, and bright days, and then the little bit sad days. So okay, now the geishas is changing. The word of geisha is changing and fitting to the trend also. ではですね、so the many questions are on the chat box. では、千野さん、たくさんのですね、皆さんから質問をいただいているので、ありがとうございます。Thank you for your questions. では、少し、お聞かせいただきたいんですけれども、千野さんの、メイクとか髪の毛のセットですね、どのぐらい時間がかかるんでしょうか。So how long does it take to do a makeup or the hair style, nicely decorated hair? どのぐらいかかりますか？そうですね、メイクだけだと今は20分ぐらいですかね。
で全体着物を合わせるとまあ40分ぐらいで支度しますね。So, wow, it's actually a short time. So 20 minutes for makeup and then wearing kimono and then the hair. It's in total 40 minutes. So the tale is a little bit surprising. Okay, so other questions. Okay, when and how did you start being geisha? そうですね、リトアニアからありがとうございます。すごい。ガブリエリさんですね。はい、どうもありがとうございます。芸者になる、まあ、それが始まるというのは、大体、いつなれるのでしょうか。それとどうやったらなれるんでしょうかという質問をいただいております。そうですね。基本的には誰でもなれるんですけれども、まあ、やっぱり若い時に芸事があるので始めた方がいいんですけれども、まあ、地域によって違うんですけれども、京都は15歳からなれるんですね。ちょっと特別なんですけれども、基本的には18歳、東京は18歳からなれることになっています。Okay, the good news, everyone can be geisha. But there is an age limit because you have to practice a lot of things. It's not only dance or the musical instruments, also tea ceremony and so on. So the early is the best, but in general, of course, you have to go to school. It's in Kyoto, for example, it's around 15. And in Tokyo is 18. So they can start. It's not a geisha yet. They start to practice to be geisha. で、大体どのぐらい、やはりお稽古の年数というのは必要でしょうか ?And how long? お稽古自体も一生芸者さんしてる間あるんですけれども、芸者さんになるまでには半年から1年の、そうですね、お見習いという期間があります。Okay, and then I ask, so to get the title of geisha, how long does it take? It depends on your skills, their skills, but 6 months to 1 year. But practicing is the entire life in geisha. So even you become geisha, but every day they practice. Okay, thank you very much. So another question that, so how does the geisha trade in Asakusa differ from Kyoto? So 京都との芸者さんとの違いとか、そういったものってあるんでしょうかっていう質問が来ております。そうですね。基本的なお仕事自体はもう一緒なんですけれども、土地の違いと、あとちょっとスタイル、着物のスタイルが、それは京都に限らず、いろんな場所の芸者さんで、着物の着方とかは違うんですね。And I asked a question of what is the difference, for example, in Kyoto or in Tokyo, Asakusa. And actually, she said, in Japan, there are many geisha areas in Japan. So it depends where you train or where you live. So in Kyoto, the style to wear the kimono is different. And Asakusa is also different. So it's not the place that you really the practice or to be as a role of geisha is the same, but it's a different style. ありがとうございます。Okay, so thank you very much. I know there are many questions, but the time is limited, but I will try to pick it up later. では、そうですね。Now, you ではですね、次の動画に行きたいと思いますが、芸者になるための皆さん、どうしてらっしゃるか、日常を見てみたいと思います。Now, we will watch the video that how to become geisha. So, let's check it out. では VTR お願いします。おはようございます。
まだ数ヶ月です。入ってみて、やっぱお稽古事が大変です。今平日は毎日でやってます。ここが浅草鍵盤です。浅草の芸者衆がお稽古とかをしにする場所です。最初さ、出てくるときにさ、体の向きがちょっとこっちへちょっと引いてるといいんだよ、体の向き。こう、まっすぐいかないといて。やっと、やっと、やっと。付け直し。なんて、まだちょっと点数つけられないんです。多分うちのお姉さんがある程度いい位置に調整してくれると思うんで、この間に。初めてお姉さん方と合わせたので緊張しました。すごいですね。早くお姉さん方みたいになりたいです。お疲れ様です。ありがとうございます。私は今、踊りと鳴り物とお茶のお稽古で3つなんですけど、他のお姉さん方とかはお三味線だったり笛だったり長唄だったりもっとたくさんされてる方もいらっしゃいます。ここが置屋で置屋で都踊りなんですけど、お見習いの間はお座敷があってもなくてもここで待機して、いつお座敷が入ってもいいように待機してます。浅草には、94歳まで現役で芸者をやられてたお姉さんがいて、ゆうこお姉さんって方なんですけど、ゆうこお姉さんみたいに生涯現役で続けたいなっていうのが夢です。都どりさんの隣にあるバーで千って言うんですけど、ここでアルバイトをしながら勉強させてもらってます。はじめましてです。はじめましてです。みかこと申します。みかこと申します。さん、よろしくお願いいたします。緊張してる。しかも家元。お疲れ様でした。今日は結構忙しい一日でした。ちょっと終電なので、先に失礼いたします。日々、敬語を磨いて皆様のことをお待ちしております。どうぞよろしくお願い申し上げます。
はい、ありがとうございます。Thank you. So the good news I received that Rikako-san, she practiced hard and to be geisha, and now she became a geisha, and her name Chiho now. 今、リカコさんはね、千穂さんということで、芸者さんにデビューされたということで、So it's a very hard work. And well, I said that my dream was to be a geisha, but I don't know how I can practice those lessons. 私も芸者さんに憧れたことはあるんですが、こんなに一日が大変だとは思いませんでした。Okay, now, so many questions coming. So I will ask 千野さん。では、千野さんにまた引き続き質問があるのですが、よろしいでしょうか。はい、お願いします。In Kyoto, they called Maiko. What is the difference? There is another name to call it. ですね、京都では舞妓さんというふうに呼ばれたりしておりますが、浅草ではそういう別の呼び方っていうのはあるんですか？はい。はい。京都の舞妓さんは東京だと半玉さんという感じで呼ばれます。今、さっきに出てた地方も今、半玉さんで出ておりますね。わかりました。So, the Maiko is in Asakusa. There is another name. It's Hangyoku. Hangyoku. So actually the geisha is the name of all, but Hangyoku is equivalence of Maiko in Asakusa. ありがとうございます。では次の質問に、行きたいと思います。はい。ではですね、So that how many, of course, it depends on the area, but how many geisha さん in 浅草？どのぐらい芸者さんはいらっしゃるんですか？そうですね。今は20名弱ぐらいですね。はい。Around 20. So, 千野さん、many young girls want to be a geisha nowadays. There are many young girls who come to be geisha. 芸者さんになりたいっていう若い女の子って結構いますか？それとも少ないですか？そうですね。なかなかなりたいっていう方は少ないですね。はい。It's sad to say, but there are not many young girls who would like to be geisha. But on the other hand, there is a legend geisha. She works at the age of 94. So maybe 千野さんと、じゃあ、伝説のね、90歳過ぎても働かれていた方がいらっしゃるということですが、千野さんもぜひ伝説の芸者さんに。いやー、なかなかそう、お姉さんほどにはちょっと無理かなと思いますけど、頑張ります。はい。Yeah, she said that she tried to be best, but it's a long way to be a legend geisha. はい、ありがとうございます。So there are many questions that I think I pick up them all. Okay. So ではですね、では、浅草のですね、今と昔をですね、紹介して、いただきたいと思っているのですが、最後にですね、少し、じゃあ私の方から、一番聞きたかったきっかけを聞きたいと思います。So, I really ask one question to 千野さん。So, why you wanted to be 芸者？どうして芸者さんになりたかったんでしょうか？そうですね。私は、芸者さんのことを描いた古い小説とか映画がとても好きで、やっぱりそこで衝撃を受けてなりたいと思って、もうちょっとずつ盲信でいきましたね。はい。So she answered that when she read the article or the novel of Geisha and also watched the movie, and then she oh, I really wanted to be geisha, and then she rushed
to Asakusa and knocking the door to be a geisha. そうなんですね。ありがとうございます。Thank you very much. Okay, now Chino-san talk about many backstories and then talk about Asakusa history. Now, okay, now it is live broadcasting. Another geisha is waiting. She will take us for a walk in Asakusa. では、次の浅草の街歩きをお願いしたいと思います。では、千鶴さん、よろしくお願いします。はい、こんにちは、千鶴と申します。I'm 千鶴。Nice to meet you. 今日はよろしくお願いいたします。はい。Thank you very much, Chizuru-san. Her name is Chizuru. So, she's very happy to welcome you. はい、お願いします。はい。今私は東京でも有名な観光スポットの一つである雷門の前に来ております。はい。はい。Right now, I am in front of Kaminarimon, one of the top place to visit in Tokyo. はい。はい。ここから浅草の街を歩いて、私のお気に入りのお店をご紹介していきたいと思います。皆さんぜひ、こちらにいらしたときは立ち寄ってみてください。はい。Okay, now I will take you and then walk around the Asakusa area, and then I really like to introduce you my favorite shops. So please check them out, and then when you come to Japan, please visit it. はい。はい。この雷門は浅草寺というお寺の入り口となる門となっております。はい。This is Kaminarimon. You can see on my back. This is the entrance to Sensoji Temple. はい。はい。ガイドブックの表紙にもよくなっておりますので、浅草寺を知らない方でもこちらの雷門見たことあるという方もいらっしゃるのではないでしょうか。はい。Hi, this is Kaminarimon. So, even you don't know about Sensoji, this is the remarkable image, maybe on the guidebook or in magazines. はい。このランドマークからスタートしたいと思います。では、進んでいきます。はい。Okay, so Kaminarimon meaning a thunder's gate. So now I will try to explain about Kaminarimon, and also we start to walk from here. はい。はい、皆さんこの調子見てください。はい。So look at this huge lantern. はい。はい、こちらとっても大きいんですけれども、高さが約4メートルほどあるんですけれども、皆さん重さどのぐらいあるかわかるでしょうか。はい。Okay, so this lantern is about 4 meters in size. But do you know how much it weighs? はい。Okay, now this is the question. How much does the lantern of Kaminarimon weight? Number 1, 300 kilo, 2, 500 kilo, and 700 kilo. Number 3. 皆さん今考えているね。少しお待ちください。So please try to answer this question. はい。ではですね、答えが出ました。300キロが 30%。で、一番多いのが500キロ、46%。700キロと答えた方は 23% になります。Okay, the result is はい。はい、正解は3番の700キロとなります。とっても重いんです。はい。はい。Okay, the number 3 is the weight, 700 kilogram. はい、では進んでいきます。ありがとうございます。So she's walking with you.
この提灯の下にも竜の彫り物が施されてます。So don't miss it that there is a special dragon carving, the carving that the image of dragon. So this is the lantern. When you come and then pass the Kaminarimon, check this huge lantern. はい。はい、この提灯は紙で作られているんですけども、和紙という紙で作られてて、約300枚ほどの紙が貼り合わされて作られております。So this paper lantern made of washi, the Japanese special paper. So it's very thick and strong. And then they use 300 paper washi papers to make it. はい。はい、去年ちょうど交換されたばかりなんですけど、なかなか皆さんにお目にかかる機会がないので、ぜひいらした時には見にいらしてください。Okay, so the lantern, every 7 years, they change. So, and then the good news, of course, because of the COVID-19, it's difficult to come to Japan, but the last year, they changed the new one. So please come and then check this beautiful lantern. はい。はい、ここがメインの通りの仲見世通りになります。はい。So this is the street named Nakamise Dori. はい。はい、とっても賑やかな通りで、食べ物屋さんやお土産物屋さんなど約90店舗が連なっております。So this is the Nakamise Dori. There are many shops, souvenir shops, and sweet shop, and so almost like 90 shops on this street. はい。はい。浅草寺はこちらまっすぐ行ったところにあるんですけれども、今日私がおすすめするお店はこちらにあるので、こちらで曲がらせていただきます。はい。Okay, so if you go straight, all the way straight up, you arrive Sensoji, the Sensoji temple. But I would like to show you my favorite shop. So I turned right. はい。はい。こちらが、お扇子の専門店の文泉堂さんになります。はい。Okay, so actually I am in front of Bunsendo. So this is my favorite shop. So it's a special shop of folding fans. はい。はい、私たち芸者集もこちらで踊る時のお扇子などを購入したりしております。So here is the shop. On the right-hand side of her, there are many beautiful fans, and then actually the geisha buy this beautiful sensu for dancing and other purposes. はい。はい、今日私は仰ぐ方のお扇子を持ってきておりますが、どうでしょうか。はい。So this is the special sense, not for dancing, but for daily use. はい。はい、こちら照明なんです。裏を返しますと、こちらに名前を入れていただくことができるので、皆さんもぜひこちらでお扇子購入した際にはお願いしてみてはいかがでしょうか。はい。So this is the sensu. So there is a nice design, and then on the back, this is the name of myself. So if you come to this shop, please ask them to write your name. はい。はい。ちょっと仰ぐときのポイントを一つご紹介したいと思います。まず、男性はこのように持って、このように仰いでください。はい。So I will teach you a special points how you can use the fan. For man, you can try to grip the sensu like this way, and then do like she does. For man, はい。はい。女性はこのように持って、柔らかくこのように仰いでください。
For ladies, it's more elegant way. You just pick up the edge of sensu and then try to make a smooth move like she does. はい。はい。じゃあ次のお店に行きたいと思います。はい。Okay, now we are going to the next shop. はい。次は和菓子のお店で、老舗の和菓子屋さんで、煎茶さんというお店になります。Now, I would like you to introduce another shop, Sencha. So, Sencha is the nice shop, the Japanese sweet. Very long history of this shop. お天気もいいですね、今日は。Nice weather. はい、そうですね。たくさんの人がいらっしゃってますか？ Many そうです many ね。た visitors? くさんの方がいらっしゃってます。で、こちらの煎茶さんでは、私たちは茶道の時のお稽古に使うお菓子をお願いしております。So she's going to Sencha, that's the name of the shop. And then, of course, the geisha learn about the tea ceremony. So in tea ceremony, they buy nice Japanese sweets in this shop. はい。では、はい、茶道どうのぞ。皆さん、茶道見たことあるでしょうか？ So everybody, she asked, have you ever tried or watch the Japanese tea ceremony? 茶道は日本の伝統文化でお茶を立てて振る舞います。はい。So this is the image slide, the Japanese tea ceremony. So the matcha, the green tea, and then the host try to welcome the guest, making a nice smooth matcha and the Japanese traditional sweets that the Japanese traditional sweets shop that she is going to. そうですね、ちょっと皆さん、ジェニーさんは、ジェニー only once, Martin, yes, Lexi, yes, yes in 京都。皆さんですね、ティーセレモニー見たり参加されたことがある方が多いようです。あ、そうなんですね。こちらが、この煎茶さんというお店になります。She's very happy that some of you tried to do or watch the beautiful Japanese traditional custom tea ceremony. Okay, now here is, I'm in front of the shop, Sencha. はい。はい、とても小さいお店なんですけれども、季節のとりどりの四季折々のお菓子がその季節によって扱われております。So this is it looks very small but very authentic store that in Japan we really appreciate season. So each season they have the different Japanese sweets. Like じゃあ今の時期だとどんな形のお菓子とかありますか？そうですね、もみじの形をしたものですとか、やっぱり栗とかかぼちゃとか秋の食べ物の形をしたものなんかも置いてあったりします。I asked, so what is the popular now in the autumn? What is the Japanese sweet? She answered, so many Japanese sweet shaped the maple leaves. It's in Japan, it's a nice season to see maple leaves and also that the chestnuts or the pumpkins. So there are so many varieties of Japanese sweets. はい。はい、では最後に紹介するお店に行きたいと思います。Okay, now she's walking to another shop. It's very nice and actually ここに住んでいらっしゃるんですか？この近くに住んでいらっしゃいますか？ Do you live near here? 浅草の芸者種みんな浅草にほぼ住んでおります。
Yes, all of Asakusa geisha live in Asakusa. So she's so familiar to any single street, maybe. じゃあもういろんな路地裏とか場所をご存知なんですね。そうですね。どんどん新しいお店もできてます。And it's also the story like a geisha, old and new. So there are many new stores on those streets. So the very nice kimono 千鶴さん wearing とても素敵な着物を着ていらっしゃいますね。ありがとうございます。Thank you. じゃあちょっと、はい、見ていただきたいんですけれども、こちら、皆さん何かわかりますか？ So please look closer to what 大丈夫ですよ。What she has. Do you know what they are? Anyone who noticed what she has? そうですね。皆さん、なかなかこれに関しては分かったっていう方は少ないみたいですが。あ、そうですか。What are they? 何でしょう？はい、こちらは、私たちが使う名刺となっております。So actually, this is the name card. はい。通常の名刺と違ってまして、名前しか書いてないって、このようにシールになっております。So this is a special business card for geisha. Usually on the business card, you see the name, phone number, the company names, address, etc. But for geisha, it's a special one. It's only the name on, and then she showed this is like a sticker. So you can glue this sticker to your maybe a smartphone or any place. ありがとうございます。はい。最後に行くのは箱町さんというお店です。はい。So now I'm walking to Hakocho that I really like to recommend. はい。はい。木で作られた家具ですとか、小物類が売っております。So Hakocho is the special shop that they sell many products related to wood. はい。はい。なんとそちら、釘を一切使わずに作られているんです。So their products, they don't use nails. Imagine that. How they can make it. そう、すごいですね。釘を使わずに。そうですね。はい。日本の神社仏閣なんかも同じような手法で作られております。So it's a very Japanese special techniques, not to use nails, but they can. This is the way to make Japanese shrines. So it's a very old technique to use at Hakocho-san. There are many artisanal. This is an artisanal shop. はい。はい、こちらが箱町さんです。So this is the shop, Hakocho. はい。はい、日本ならではの技法が詰まった老舗のお店となっております。はい。So Hakocho has a long history, and then I really like you to see many products in this shop. はい。はい、では入ってみます。Okay, let's go inside. こんにちは。箱町の会長さんの宮田さんです。どうも。こんにちは。Hello. こんにちは。はい。じゃあせっかくなので商品を見させていただきます。まずなんですけれども、こちらのお店、独特の手法で、独特の装飾技術が使われてまして、いろいろなモチーフがこのように入り込まれています。Okay, so now 順番がね、ごめんなさい。
Okay, so now she tried to explain about the guy who is there is the president of this shop, Mr. Miyata, and then she tries to explain so many things. So in a short time. So では、商品の紹介をお願いします。そうですね。今のご時世ですと、こちらマスクケースがあります。So look at this box. Do you know what it is? It's a very nice box and special for those 2 years. This is the box for masks. So you can put your mask in this box. はい。はい、こちら見てください。こちら何だと思いますか？パンの入れる箱になってます。So look at this box. Do you know what it is? Maybe the motif or it is different. So this is, you can see the bread. So this is a special box for bread. これどうしてパンの箱、何がいいんですかね？これに入れるとちょっと日持ちがするそうです。So I asked her why there is a box for bread. So they make it because when you put the bread, it lasts longer. ありがとうございます。はい。それでですね、校長さん、看板のモチーフにもなっているこの鈴のモチーフなんですけど、とっても日本では縁起物になっております。So look at this box, and then there are 2 nice little bells. In Japan, those bells are lucky charm. So when you enter this hakocho, you see their shop special mark is you can see the nice lucky bell for hakochoさん。はい。はい、ちなみに私が着ているお着物や帯もこちらの箱長さんのタンスにしまって保管してます。はい。And はい。they are not only small things they sell. Actually, she bought a nice drawers. She put her kimono and nice obis in that closet or the closet box. It's very nice. はい。はい、こちらの日本の伝統を感じられるお店、皆さんもぜひ浅草にいらした際には立ち寄ってみてください。以上、私からの案内になります。So this is a beautiful shop, and please come to Asakusa and then enjoy those nice, you can feel the Japan and traditional cultures. So please come and then enjoy those shops that I mentioned. Thank you very much. That's all my part. では、そうですね、一つ、二つ、質問があればと聞いてみたいと思いますけれども、Do you have any questions to ask her? 今日はね、本当に浅草巡りをするにはいい日ですねとか、素敵なお店ですねとか。はい、とっても一つ一つがとっても可愛らしいので、多分皆さんの好きなモチーフが見つかると思いますね。それとあと、辻さんがいろいろと素敵なお店とか歩きながら紹介していただいているので、日本にすぐにでも行きたくなりましたっていうふうに、言われて、It makes me want to travel to Japan again soon. そうですね。はい。そうですね。最後質問なんですが、浅草にどのぐらい今住んでらっしゃるんですかっていう質問がありました。私は芸者さんになってから20年経つので、20年住んでおります。She kind of hesitated to answer because, don't count her age, but she already have been living in Asakusa for 20 years. そうですね。ちょっと、答えにくい質問だったかもわかりません。はい。ありがとうございます。はい、以上になります。スタジオにお返しいたします。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。 Thank you.
So we learned about many things about Asakusa and the Kaminarimon, Thundergate, and the tradition, and so on. Okay, so Chino-san, はい。 I have questions for you. So Chino-san, do you often go to Asakusa? 浅草によく行かれますか？はい。私も浅草に住んでいるので、はい。もう、この辺でお買い物をしております。はい。 Yes, of course. I live in this area, so every day I shop around here. じゃあ、ちのさんも、もうここ、本当に詳しい方ですよね。そうですね。今日たまたま、その文鮮堂さんの、Oh, this メープ is ルリーブのセンスが。素敵ですね。はい。Yes, so this is the proof she actually bought this folding fan at Bunsendo, and she tries to show you it's a night in autumn, so it's a nice maple leaves, and on her back there are river and the stream and the maple leaves on the back. そうですね、後ろにも素敵な絵が秋らしいですね。ありがとうございます。Now, next is about geisha dance. Have you ever seen geisha dance? So now, Chino tries to explain, she explains about geisha dance. では、チノさん、ここからですね、踊りについて、解説をまた交えながらですね、お願いしたいと思うんですが、よろしくお願いします。はい、そうですね。これから、浅草名物というものと、騒ぎという演目を踊りを見ていただきます。それでは動画をよろしくお願いします。Now, you will watch the Asakusa specialty and 騒ぎ。OK、では動画をお願いします。はい。もう VTR ぶりがやりたくて。解説ですね。はい、千野さん、これはどんな踊りでしょうか？ So, what is Asakusa specialty? What is like? これはですね、浅草の、名所や自慢などをちょっと盛り込んで、歌詞に盛り込んでいる曲なんですけれども、はい、例えば、三社祭り、お祭りや、有名な、浅草寺だったりとか、あと、年末にちょっと市というか、マーケットが出るんですけれども、そういうちょっと特別なマーケットのことを盛り込んだりして、で、最後に、忘れちゃ嫌ですよっていう浅草芸者の心意気というのが入っております。ありがとうございます。Thank you. She explained this dance is, the title is Asakusa Specialties. So, in this dance, they visit a Sensoji temple, or that there are many festivals in Asakusa. So, or the Matsuri, Sanja Matsuri, or in January there is a special also the market. So if you can hear the lyrics, it's in Japanese, but they talk about the Asakusa specialties. It's a very nice dance. And then at the end, of course, there are many Asakusa specialties you should not miss. But don't forget Asakusa Geisha. That's us. This is Asakusa specialty. So, and the lyrics, it's very nice. And then the movement. 本当に素敵ですね。で、最後のセリフが素敵ですよね。で、この、こういった踊りはどこで見ることができますかっていうふうにちょっと質問がありましたが。はい、基本的にはやっぱりお座敷というか、宴席なんですけれども、パーティーだったりイベントだったりとかがあるので、あと浅草踊りというのが、先月あったので、そういうところで、はい、チケットをちょっとチケット代だけで、はい、見ていただけると思います。これは鍵盤で。
鍵盤だったり、あと、そうですね、今ちょっとあれですけど、浅草公会堂だったりとか、そういう。なるほど。はい。はい。So, usually those dances that you can go to Ryote and then to the geisha will dance. But some occasions for public. So Asakusa Odori, it was actually held in last month. So it's for public and you can buy ticket and to go to the theater and to watch it. And the next one now is the different performance. It is Sawagi. この騒ぎというのは、ちのさん、どういった踊りなんでしょうか？これは、一番最後にやっぱり踊るフィナーレソングなんですけれども、浅草だけではなくて、他の下流会の日本中の下流会で踊られてますね。So, Sawagi is not the only performance in Asakusa. It's all over in Japan. So the movement and then so you can see that Sawagi performance maybe in different areas. And then this is like at the end of the ozashiki or party that you can see it. So that means that very nicely like a finale performance. 本当に素敵ですね。これだいたい最後に。そうですね。はい。ちょっとやっぱり盛り上がるの太鼓だったりお笛だったりが入って、はい。皆さんすごい素敵とか、so beautiful とか。ありがとうございます。本当に浅草を案内していただいて嬉しいですというようなコメントもあります。もちろん千野さんも踊られるんですよね。こういった。そうですね。はい、踊っております。この中に多分いると思いますけど。はい。So of course, Chino-san dances those famous performances. You might see her in this video. It's so elegant. 最後のお辞儀ですね。拍手が。Thank you very much. 本当に素晴らしいですね。So, Chino-san said in English. はい、ありがとうございます。If you have more questions, she can answer. This is the chance to ask. 拍手が。Thank you, Natalie. Clapping hands. そうですね。皆さんが、チャットに、質問を、書いてくださる間に、私から一つ質問があります。Okay, maybe you are thinking to put the questions in the chat box. So my question is that for Geisha-san, do you practice only dance or the musical instruments or both? So how do you do?どのようにですね、芸者さんは踊ったりダンス、踊るのと楽器を弾くのはどちらも練習されてるんでしょうか？そうですね。お稽古は、みんなやっぱり基本的には三味線もやってる子が多いですね。はい。そうですね。でもやっぱりご披露するときは三味線のパートと踊りのパートがちょっと分かれてしまうんですね。はい。Of course, we geisha practice dance, musical instruments, but on the ozashiki or when they are on the banquet, they play one role. It's like one geisha plays shamisen, the instrument, and the other is dancing. So it's a different role they do it, but they practice both. ありがとうございます。はい。はい。では質問が来ました。ガブリエル、Thank you。ですね、この、芸者の学校といいますか、皆さんがこういった、今、練習をされているんですけれども、いくらぐらいかかるんでしょうかっていうふうに聞かれております。そうですね。はい。少しかかります。というか、はい。稽古によって、お月謝というものが、毎月お支払いするのがあるんですけど、それがちょっとお稽古によっては違うので、はい。お稽古をたくさんすればするほど、
お月謝もかかります。で、お月謝さんは自分がお支払いをするという。自分で。芸者になるとお支払いをしないといけない。そうですね。はい。はい。ありがとうございます。Yes, it depends. So you have to, each lesson you have to pay as a lesson fee. So it varies. You have to pay for dance. You have to pay for tea ceremony. So you need money to practice. はい。ありがとうございます。Any questions? 大丈夫でしょうか？はい。では、チャットに URL の、他の踊りを流してみてください。チャットでお願いします。And now, of course, you want to know more about their dances, right? So, on the chat box, 浅草鍵盤 YouTube. So, on the YouTube, you can check their dances. Okay. The last question. So you have beautiful hair. So is it difficult to sleep? To have that 実はですね、これは、芸者ハットでございます。芸者ハットです。So, ビッグなん she ですね。 said, okay, so you think it's difficult to sleep, but she said it's like a geisha hat. So it's actually a wig, but the wig is not, this is a very special wig. だからこれは人工ではなくて人毛で作られた非常に素晴らしいカツラなんですよね。はい。そうでございます。Yes, so this one is beautiful and it's not the artificial one. So it's really like hair and you can really see it. But don't forget, you can take it out and in. じゃあこう、ボイスのように外したりもできるっていうことですね。Alright. ありがとうございます。So, the next is the last corner. So now we are going to learn about お座敷 play. では、ちのさん、お座敷遊びについて教えてください。はい。お座敷遊びにも本当にたくさん種類があるんですけれども、代表的なものが3つあります。1つは、コンピラ船船。2つ目が当選橋。3つ目がトラトラというものですね。この3つがとても人気があって、ポピュラーなものですね。はい。Well, that お座敷 play, that there are many of them. So it's difficult to show this time nice お座敷 plays, but today there are especially popular one that I would like to show you. One is コンピラ船船 and the second one is 当選橋 and the last one is トラトラ。はい。ではですね、早速動画を用意しておりますので、ご覧ください。Okay, watch the video together. お願いします。ちのさんもこのお座敷遊びをされてるんですよね。そうですね。はい。結構よくやりますね。Of course, Chino does those plays when she is in the banquet and お座敷。この当選橋は結構そうですね。難しいのでなかなかあれですけど。So this is 当選橋. It's very difficult to do it. So also here you use the fan.
Very nice. ありがとうございます。Now, everyone, so do you think now you want to try one of them? So let's try Tora Tora and then play with Chino-san. Okay, so Chino-san, はい。このトラトラのルールについて教えていただけますか？ Please teach us. はい。はい。トラトラはとても盛り上がるお遊びなので、皆さんご一緒に参加していただければと思います。それでは、こちらもビデオでご覧ください。Okay, Tora Tora is a very interesting and then a fascinating game. So watch the video, please. では、VTR お願いします。ではこれからトラトラというお座敷遊びを説明したいと思います。簡単に言いますと、体を使ったじゃんけんゲームになります。で、覚えていただきたい形がグーチョキパーの代わりに3つありますので、これからやっていきたいと思います。ではまず、虎の形です。四つん這いの虎の形です。で、もう一つが杖をついたおばあさんの形です。で、もう一つが槍を持った槍の名手の和頭内という形です。では勝ち負けなんですけれども、まずお姉さんが四つん這いの虎です。で、私が槍を持った和頭内です。和頭内と虎ですと、和頭内が槍で虎を退治しますので、和頭内の勝ち。で、虎と私が杖をついたおばあさんです。おばあさんと虎ですと、虎がおばあさんを襲ってしまうので、虎の勝ち。で、おばあさんと和頭内。実はここは親子関係にあたりますので、おばあさんの勝ち。このような3組になっております。最初にお三味線に合わせて、簡単な踊りがありますので、踊っていただいて、最後に、トラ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 というフレーズが3回繰り返されます。その3回目に、今の3つのポーズのどれかをお互いに出し合って勝敗が決まります。では、やってみたいと思います。これは虎とおばあさんになりますので、虎の勝ちになります。負けますと、お座敷では抜杯といって、罰のお杯と書いて抜杯と言うんですけれども、おちょこに少しお酒をついで飲んでいただくことになっています。はい、ありがとうございます。ではですね、トラトラを実際にやってみて、ちのさんと対決してみましょう。Okay, everybody, let's do it in front of the screen, but you can try to do it. では、ちのさん、よろしくお願いします。はい、それでは練習を1回と本番1回やるので、計2回でやってみます。それではお願いします。はい。では、first, this is the practice, and the second one is a real match. So, okay, the first is the practice. では、行ってみましょう。Are you ready? では、ミュージック、お願いします。Clapping hands. まず数えます。You can count. やぶが出てます。So, bushes. 呼びます。So take a look. ちまき締めます。And then you put the bandage た on す the きを head. かけます。槍をやっと。So, トラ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 。トラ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 。トラトラトラト you ラ。 can just pose. あ、結構一緒の人がいます。Okay, so the equal, no win, no lose. So she is, ちのさんは何ですか？
これは槍ですね。槍なので、タイガーは負けですね。タイガー負けです。で、おばあさんが勝ちですね。はい。Okay, so 皆さんいかがでしたでしょうはい。So how is これは愛子ですね。So this one is the watonai. It's the same pose. It's equal. And the tiger, you lose. And then the old man is the mother. So you win. Hi. So are you ready? Yes. それ Okay. では本番お願いします。 So let's play. お願いします。数えます。ブッシュブッシュ。コールコール。覗きます。鉢巻き締めます。たすきをかけます。槍をやっと。トラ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 。トラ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 。トラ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 。So you choose the pose. はい、どうでしょう。勝ちました。そう、じゃあ、ちのさんどうですか？タイガーですね。Okay, so Chino-san is tiger and the winner is the watonai with the speed. そうですね。 Okay? はい。はい。私は虎なので、ウィナーは槍の方で、負けたのはおばあさんですね。はい。So, loser is the tiger. じゃあ、タイガーは何しなきゃいけないですか？タイガーは、タイガーじゃなくて、おばあさんですね。おばあさんの方、おばあさんの方は負けたので、抜杯というものをしなければならないんですけど、お酒をちょっとぐいっと一気で飲み干していただくという罰があります。Okay, tell is it's a good to drink something. It's a sake. そうですね。今ですね、おばあさん、負けてしまいましたが、そういう場合は、抜杯ということで、It's a nice punishment drink. So maybe if you like, you want to lose and then drink a punishment drink. ありがとうございました。ありがとうございます。Okay, thank you very much. It's very nice. そう、ちのさんありがとうございました。ありがとうございました。Now, so this is a fun part that maybe for you, it's first time to do it. So please come to Asakusa and then enjoy the walking in Asakusa and play, maybe with her. Okay, so any questions? So if no questions, the time is also almost the end. So if no questions, that we will say goodbye to Chino-san. Okay, any questions? Okay. So, but they say it's elegant, it's beautiful, it's すごい素敵でした。優雅でしたという言葉がですね、書いて、あります。Okay, now, so it's sad, but we have to say goodbye to ちのさん。じゃあ、ちのさん、今日の感想をお願いします。はい、今日はありがとうございます。皆様本当に参加していただいて、少しでも浅草と芸者さんの魅力が伝わればと思います。またぜひ本当に浅草に遊びに来てください。I'm very happy to welcome you, and then I hope that you really enjoy this program. And then if everything is all right, and please come to Asakusa and meet me. ありがとうございます。One more thing that the Martin さん said, how about marrying me? 僕と結婚いかがですか？はい、ありがとうございます。Thank you so much. Okay, so the Martin, you should come to Asakusa and to ask her. 皆さんありがとうございました。Thank you very much. ありがとうございました。
では、はい、本当にすごく楽しい時間を過ごせたと思います。では、画像をまたお願いします。ありがとうございました。Okay, so time flies. It's ありがとうございまし amazing. た。So the Tokyo Geisha online tour is another tour in January 15th, next year. So next time that Hokan-san, a male geisha, will perform on live. So if you are interested in, please check it out. So, and the second is, では次の画像をお願いいたします。Okay, now this is the QR code. So this one is the geisha and traditional crafts. So January 15th, 2022. So please check your schedule and then meet it here. That's very nice. And also the site that we will send you a special message to you too. Okay, and the next one. では、画像を下げて、次のサイト、投げ銭サイトについてのお願いをいたします。はい。そうですね。投げ銭サイトも先ほど出てた通りですので、ぜひですね、there is the first one that the URL site that it's a social tipping site. So if you like to the social tipping, you are more than welcome. So this is the website that you can check it out. So the old geishas and our staff might really appreciate your social tipping. But thank you very much. Okay. So now is the digital book, Asakusa digital book. So we try to enjoy, you enjoy Asakusa as much as you can. So in the chat box, there is a digital guidebook. So please download and enjoy this nice digital guidebook. Okay, now, so ではですね、最後に、皆さんですね、お写真を撮りたいと思います。Now at the end that we will try to have a nice shot with Chino-san, and then after the shot that please remove the mute mode and then say something to her. Okay, but if you don't want to have your face on, that is okay. So try to get your pose and then to get the picture together. Okay, じゃあちょっとちのさん待ってくださいね。はい。じゃあ皆さん、are you ready? So if you don't mind, put your face on the screen so Chino-san will see you on the screen. Okay, so the pose is ready. So you can win, Chino-san. Okay, here we go. Okay, so 1, 2, 3. The pose. Great. So the second one more shot. Okay, so another pose that you can make it. So 1, 2, 3. Okay, thank you very much. Okay, so Chino-san, thank you very much. ありがとうございました。Thank you very much. So we are very happy to travel with you. So please come to Asakusa and to see her in person. Okay, じゃあ皆さん
マイクをミュートにして、ミュートを外してですね、ちのさんに一言言って、お別れしたいと思います。Okay, thank you everybody. So, say something to her and then leave the Zoom, unfortunately. Okay. Bye, guys. ありがとうございます。ありがとうございありがとうございまます。す。ありがありとうございがとうございます。ます。バイバ Thank イ。you. Thank you so much. Thank you very much. Thank you.